Wat vind jij van de spelweek? Leuk. Mooi zo. Ik ook. Ja. Ja, zullen we weg? Nee. Nee. Stop maar. Ja. Nu kan ik. Nou, ik ben het niet. Dat jij zo leuk. Zusje, hè? Ja. Een zusje. Ja. Weet je dat zeker? Ja. Zullen we nu weg? Nee. Nog steeds niet. Nee. Nou. Dat weet ik helemaal niet. Nee. Nee. Nou. Het is hier druk, hè? Nee, ja. Dat is wel goed. Maar nu kunnen we mooi. Hoi, de spelweek is heel mooi en we gaan moe om Ja. Doe maar. En het is heel mooi. En, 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 toe. En de spelweek en playback show is ik best en dat is echt heel mooi. Ja, daar, daarom vinden we dit hier, hier mooi in Fryslân. Ja. Nou, spelweek is super. We gaan meedoen aan een playback show. En Fryslân is top. Beste. Doei. Hoi, mijn naam is Ellen Jager. Wij op Post. Ik ben hier uit verhuisd bij mijn pa en beppe. Het gaat je erg naar mijn zin. Doei!